możemy z całą pewnością powiedzieć, że Stany Zjednoczone rzeczywiście obecnie również w tym znaczeniu czysto fizycznym są gwarantem bezpieczeństwa Rzeczypospolitej, tak jak i całego Sojuszu Północnoatlantyckiego. Dziś w dobie rosyjskiej inwazji na Ukrainę, przede wszystkim jego wschodniej flanki. Dwustronnych obecne wojska amerykańskie. I already served as... Dziękuję. Thank you. Yeah.